והיה היום הזה לכם לזיכרון וחגותם אותו חג לאדוני לדורותיכם חוקת עולם תחוגו שבעת ימים מצות תאכלו אך ביום הראשון תשביתו שאו מבתיכם כי כל אוכל חמץ ונכרתה הנפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי וביום הראשון מקרא קודש וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכה לא יעשה בהם אך אשר יאכל לכל נפש ולבדו יעשה לכם ושמרתם את המצות כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם בראשון ב14 יום לחודש בערב תאכלו מצות עד יום ה-21 לחודש בערב שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם כי כל אוכל מחמצת ונכרתה הנפש ההיא מעדת ישראל הבגר ובאזרח הארץ כל מחמצת לא תאכלו בכל מושבותיכם תאכלו מצות